Enggak ke semin. Ulih kaki deh. Behat amat aku udah nguji ngangkat ke nya. Kerja sama geng, kerja sama. Kan angkut. Jadi ngangkut ngangkut min. Nak. Hua hua itu tu. Hai geng, selamat datang ba channel YouTube Jelana Ambo baru kitai. Kali tu kitai bejumpa endur bahu. Nya. Jadi kami tiga agi guntung huyung kerjasama nyapu laban kami tiga deka ngangkut cermin agi panting siti tu. Ngangkut pintu enggau cermin. Okey geng, sama-sama. Ah? Au. Okey geng, sama bela mimit penuh eh. Am peda sampai ambih ku aku nya nyamai ku deh. Rugi ku ngaga video ti kita enda meda sampai ambih. Okey. Ah? Aku ngasuh nya. Nai kan kuat ko belama deh. Mayuh. Tuak ke tu. Ini dia. Di uh, pintu enggau cermin ka tepuk kami situ agai panjang siti tu. Nungkeh ya. Jadi ka lit kena lalu hatap nya. Laban cermin pai pasang dah pesta ila baru pasang pasang cermin. Nya petang deh dalit ke nya. Uh, kami tiga ka ngambi cermin mindah ke. Ahi tu ngumba nang ai enda ujan. Au. Nya mana? Oh, lalu pandua kita pun mesti tawa. Dia nak nak jahi. Di mana? Dah anyun dulu lah, anyun dulu, anyun dulu, anyun dulu. Bantai ke dia ambil dulu ni. Bantai ke dia ambil dulu. Enggak dia bilik dia najak lagi kena susun ya. Haji mana? Hah? Berbilik dia. Tu gaya cermin kitai sampai dipasang tu. Ku jaku ku ka masang enti udah plesta. Ku jaku aja nya. Nyema kaki dengan ke pedih. Tapi ti sobat am nah. Ka enak. Ngelap cermin nya dulu. Mayuh nama nya sayang serumun. Nyau tahap. Iya. Ni ku dek. Lima semua. Mungkin mayuh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay geng, tu pintu kitai. Masalah aku suba tiga enti enda empat. Berat dehe pintu tu. Nah, udah lebih siko tu bahat. Nanti Runi dulu. Oh, nya bukan ke bekas atau ngai telon siliat. Kayaknya sih model yo. Ni lebih siko bahat. Hei, ada dia kuat. Halo laku. Hai. Kenapa kamu tidak tolong? Tidak Kamu tidak tolong saya. Aku anak puyu, aku anak. Beketuk gamau pintu kita geng. Aku pikir pintu tu subak lempung ah. Tapi pintu tu berat amat. Aku pikir lempung. Padahal amat berat pintu tu. Tapi tumpai dia silit, tuai sampai meli silit. Nalah katung ku sitik tu tadi. Bahat. Itu nama? Ni aku terpanggil abak dia. Terus setiap kait aku berdiri yang. Saya tak lagi ya. Ya ya. Yo, sikit lah kau. Itu mati itu ya. Nanti langsung kembali ke muka ya. Ya. Ni saya ada kulit belakang. Udah pahit. Tok direk kah? Tok direk. Ya. Sambungannya. Ya, nama tak tok bisa. Pintu. Kau ni apa main pintu jahit eh? Ni pintu jahit. Ya. Jahit pintu lah. Jahit pun apa itu? Apa itu? Bapak bapak malam naik itu. Kau bisa pintu lah. Ni apa ni? Kami tak. Hả? Jahit apa ini? Để mấy đồ kìa. Tok pintu lah. Cái đồ bà đám suối hay gì? Để cái bà đám nó đồ. Kecil lah. Ở đây tự không có thì sao? Anh ấy thả đây á, thì sao nhau thì sao vậy? Anh ấy thả. Còn lá bên tốt là. Senyum kau senyum. Masuk airnya ni. Aku anak puyu. Aku anak puyu. Aku anak puyu. Lọc mà cả lọc lọc rất đằng cái Nyabung api. Beduk bayun gaya kitai pemaya buka. Anak gawa palau. Ini betul anak dia. Ini mungkin lah. Ini dulu. Pila muka. Pedih lah ba pelanca. Oh, anak orang sana dengan jakuknya risah dulu. Dengan jakuknya dengan jakuk. Kacau anak. Pedih amat. Tunggu dia rawat. Bayak nya nantu pancak panah tu. Ni kena lumai manja. Dek pagi dia tembok semua jakau. Ini. Au. Okey geng, pengawa kita dah tembok, udah betembok nyapu tapi ngetu dulu muhanya ka tembok sapu ko. Angkut angkut pintu cermin udah magang. Masang api pun udah. Nyapu ja empai tembok. Ngetu lo meh debu. Belak. Budak nulung sikit-sikit. Dipau. Meligai sekali, Sibu Jaya dua kali, makai mi empat kali, tang rakal enda gawa. Ok lah geng, nangka tu dulu meh video kita video kita ungkup sahi tau ok. Ni lima sekambut tu kah? Sambut. Sekambut ke tau. Lima. Mana? Nyamai upak tu tau mah. Siapa masa apa kelat kelat kah?